сайыны уһансан, ол суостаах сэриини умнубат, биһиги тыыннаахтар аналбыт. Ыал ахсын истинник ахтыллар геройдуу охтубут буойуннар. Ыам ыйын чаҕылхай күнүгэр күүтүүлээх кыайыыны уһансан, быыллыйбыт синиэллээх уолаттар кээлтэрэ кыайыыны сандаардан, бу күҥҥэ ийэлии долгуйан, хатыҥнаах чараммын суугунаан, кириэстиир охтубут буойунун хаһан да уостубат суругун. Хас алаас, хас куорат аайытын сып-сырдык сүүрүктүү кутуллар. Ветеран дьоннорбут үөрүүтэ сардаҥа сыдьаайдаах кыайыыбыт.